Buskini 2023 Bidansabha Chambari Nahari Nogo Nogo Greater Tipralente Chambari Kok Awai Mungo Shal Korea Klai Tongo Tipra Matani Adongro Awai Kunatini Krak Selo Agnong Shimna Amchebo Lukuroni Nogo Nogo Chambari Kok Awai Jaka Kok Awai Taniyo Tangin Manjakika Kasam MLA Brisakitu Deborma YTF ni Adong Others Deborma TW ni Tangpunjuk Sibanjoli Deborma Khoboi Kubunin Tipra Matani Adongro kami bubagra te joto ni khaw bubagra kokno riksawino sing soro chodri bisini bising klaja sinara ko bang kami sing berelai tongo fungni simi berelai ja sini warriors rock ke sing amon bubagra ni go sa khamteya bin bagi sing bebagno surilai tongo bini sak dakti hamai bacana ni bagi ke sing kami ni joto lukurokno amon ko jani musungo faji taklai ba isa bubagrano logiri ui sini dofano fiok thani bubagrano logiri le tai sal besuk nang no o amsai group bai ne sing duita bisi paikha gai sini hezamara amsai kamuk sora bisi rogobo omhai himboto himi nogono bubagrani ko filai to sing asa khayo hangrani sigang rok sing pairinani sini sina constituency Simna Block Committee bubagrani kok no joto nukung borong kok sawi hangrani sigang parin bagi saituk lai tu hambai je nong ni beri botol ni ngai nong ni naimung rok tamo lekin hambai ojarawa sini brini naimung to ojarawa ni chumon bela kaham tabu jara sini ek nong simna kendra bisinga hejamara block na andar bisinga chikini 21 ta bisi tongo 21 ta bisi ni bisinga sing tabu sik jarawa duita bisi paikha mo hke tabu Sorat Chodri bisho sing hapaijak chini brirong naimung ko bono buskango sing je sakai pon khanchane mario khaye sing brirong changori khawai sing nokharjak chini dur to dur buskane 2023 ni khanchane mario jotno no bubagarani bisingte mo thangjak sina hine chini brirong o naimuna tino tabusu jara chung dur to dur khale tong tak bo chini brirong noga asuge ke botong lailia bubagarana no bubagarani je naimung o naimung no tino chinti prasarok mo thangjak sina hine sing tak brirong dur to dur khaye para oba hake sing humlai tong ebong humlai mane bising tino sing tabu bibina jago sing nogo thange kok man kha aw agi BJP sarkar no sing budui je hare thokok jaka sing tai thokok jane phajinga tongli hane phaidi sing tabu bugarano sing tabu budi sine hine sing nogo oba haikeye sing humui ebong chini burini buk ni bisinti sing oba kok mamani bagai malakana tong thotok khai ma tong jaka tini o paro obono sing tabu humya pano o paro tabu 100% o hai parawa 100 moya BJP phaye onek kisu rina hine thokok langmani o thokok langmani jaga borok sai mane tini borok kobongmani bisinti na sing tini oroba pai hapai sing tak dur tu khainai ebong dur tu khaya pano sing oro sai mano 100% borok bubagarano logirina hine chaitu jak o amchaini joto lukurok takok tai bukuk song nong ni ek nong simnawo sabo nongro prat hi ngai basanai tabsu jarate saide man tabusu jarate sing oba haira kuno chongla yakho haipuna je phanongi basathung je engi basane na sing je sake puna assembly lo sing bona jitiro hana joydang na asa kai sing je 100% jing joyeng nai aboni bagana jotto buri rok saitoke sing samung khailai tongo ebong je thokok jagmani marino sing kok sanane sujug erina ni hnai buri rok oba haike nokhlai ja